Е, чё там, таблисты бастайтын болдықпа, бастамайтын болдықпа? Таблисты бастаймыз, вайымда масаске. Кішкентай Джонни. Чё там, братан? Геройлардың бәріне қайттып айттың ғой. Айттым, аха, геройлардың бәрі қазір мектепте жүр, қазір сабаққа кетті олар. Болды ондай болатын болса, ең басты сол ғой. А чё, геройлардың бәрі қорқып қалды ма не? Кішкентай Джонни. Кумаши Саске датты байо. Есен жынсың ба, емайо? Қазір олар болсам, мына жерде замес болады, оларға сәл тикпетсең болды. Қазір бәрі емайо, дану гүл бану дейді та саған жабылып кетеді ол кезде. Соны айтам, сен соны түсінбей тұрған сияқтысың ғой, Саске. Қанша жерден маған жабылып атса да бәрін айырып өтетін еді мына жерде бар ғой. Е, короче, қысқасын айтқанда, іштіп пысырмандыршы адамның. Не болды, ішің пысын, не істеп отырсың соншама? Төбелессек, төбелесейік, іске кірісейік болды. Неге бұл әңгімен бір керек болып отқан жоқ ешкімге? Давай төбелесейік тезірек. Төбелесуді қазір мен сендерге көрсететін боламын, емайо. Қазір дайындықты менде жоска болатыр, кәдімгі де бар ғойшы. Роклей, сен күте тұр, мен бірінші мадарамен төбелесіп алайын. Да ну гүл бану, поверить не могу, қоя тұр, қалайшы. Мината братан, қой, ондай болмайды ғой. Мината братан, мен дайындалып жатырмын ғой бағанан бері, мына Сасукемен төбелесем деп. Е, Сасуке емес, Саске деп айтшы. Е, уайымдама, төбелесесің, бірақтан да менен кейін. Е, бізден кейін төбелесесіңдер. Аяқ астына кедергі болмаңдар қазір. Базар жоқ, мыналар кәдімгі де төбелесін деп отқан сияқты. Наруто мына қатты төбелесе мыналар негізі. О, датты байы, мына жақта тұрғандардың бәрі мықты, білесің ба? Ема, айыр жіберді. Ладно, көре жатармыз қазір. Е, Саске, көріп тұрсың ба наны? А, көріп тұрсың ба? Үйсіп істей аласың ба сен? Опа, спокойно тұра қаласың да, былай опа дейсің да, болды, изи-пизи, лемон-сквиз, аяғын былай қойып аласың, былай тұрасың да, уа дейсің да, болды сонымен, емай. Е, күлкімді келтіре бермеші, емай, детский әңгімелерің маған айта берме. Ладно, ұзаққа бармай қояйық, төбелесек төбелесейік, ондай болатын болса. Төбелесейік, братан, ұйықтатып таста, ана братанды бар ғой, Мадара деген бір ішкен. Аузыңа байқап сөйлесең, Рокли. Қандай мен саған бір ішкі, мен сен туылмай тұрып өмір сүрген адаммын. Көңіліңді маған аудар, Мадара. Рокліға аудармай. Все, Саске, Рокли, кішкентай Джонни, Наруто, барындар арық. Все, пахан, удачи, пахан, если че, айт бірдеңке болатса, жетпей атса, сушняк-мушняк керек болса, айтасың ғой, брат, братан, пахан, братан деп болып, пахан. Че, артырамыз біз? Конечно, датты бой, қа бізге тиіп кетсе жаман ауыр болды, емесе. Все, жарай жігіттер, Мината братан мен Мадараны жалғыз қалдырайық ондай. Барып көре жатармыз кім жеңетіні. Е, несін көрейін деп жатсың ол кім жеңетінін? Конечно, Мадара братан жеңеді. Уа бермеші, ема. Сен Мадара братан мен Гайсен Сэйімді айыр жібереді, білесің ба? Ей, Гайсен Сэйімді вообще айтпай ақ қойшы, маған слабақ қой, таза ол, мен айыр жіберемін ғой оны. Оа, мына Саске, өзіңе көп алып отқан жоқсың ба сен? Конечно, көп алып отқан жоқпын. Мадара братан учитель ғой, так бар ғой, айыр жібереді қазір. А, екеуі не әңгіме айтып жатыр екен, датты байы. Е, қоя тұрсашы енді, тыңдайық та енді. Мадара әлі төбелескенге ойын қайтпады ма әлі? Күлкімді келтірмеші меніңге, Мината. Сен просто білесің ғой, мен әлемдегі ең тез шиноби екенімді, әрі Хакаге екенімді. Е, сен жоқ кезде өмір сүрген адам бізді, түсіндің бе? Сен мені үйретпей ақ қой, анау мынау сиыр бұзау туда суда деп ше. Жоқ, просто менің міндетім айту ғой, білесің ғой, Мадара. Менің де міндетім айту, абайла, өліп жүрме. Күлкімді келтірмеші, мен Минатаны вообще, емайо, мені қуалап жеткен шинобиді әлі есімде жоқ. Егер де сен мен қуалап жететін болсаң, мен білмеймін ары қарай қалай болатынын. Жарайды, қалай болсын, көре жатармыз қазір ондай болатын болса. Ну все, онда төбелеске кірісейік. Давай, Мината, бастайық мына циркті. Сақ бол және де абай бол. Қайда кетті мына Мадара деген? Менің күшімді көріп қашып кетті ма? Бірдеңке болды походу дело. Егер де Мадара қазір келмесе, білмеймін енді, шыны керек айта алмаймын қайда баратынымды. Мына жігіттер білетін сияқты ғой Мадараның қайда екенін. Қазір деп тауып аламыз, е, менен қашып кетті ма или әлде өзің күшін қосып келуге кетті ма? Соны түсінбей жатырық қой. А, болды, походу дело, білемін қайда екенін Мадараның. Мынау кәдімгідей Мадара бәрін қырып жатыр ғой мына жақта, е. Да ну гүл бану. Э, Мадара, бергеле, братишка. Опа, на, чё там, э? Мен әлемдегі ең тез шинобиім деп бекер айтқан жоқпын ба? Ох, ё-моё, Мадара. Нах ты, мықты екенсің кәдімгідей, Мадара. Мә, саған көтеріп ал кәдімгідей. Мә, саған, Мадара. Мә, ё-моё. Опа, лақтырып жатыр мен, да ну гүл бану. Мә, опа. Жүгіріп жүріп тез қашып кетеміз, походу дело, Мадара. Қатты әжептер мықты негізі адам, ема. Мен бұны әдейі бөдіктен менсінбе. Ох, ема, а! Мадара, мен қолап жетіп аламайсың, айттым ғой саған. Қара, Мадара, мен нақта, Мадара. Опа. Мината ең тез екенін бәрі біледі, ема. Бүкіл ең мықты шыным, ең мықты Хакаге ғой бұл скорость шағынан. Бергеле, ема, чё там, Мадара? Или қорқып қалдың ма? Шаршақпаған жоқ шығарсың енді. Ох, ема, ах ты! Ұқта! Мә! Мыналардың бәрі маған ататқан несі, ема, Мадара қайықта? Мадара, братишка! Мадара родный, газ природный, come on, baby, let's go! Чё там? Әлі! Ох, ёма! Мә саған, Мадара! Опа! Мә, Мината мен төбелесем деген сен де ақымақ екенсің, Мадара, таза! Мә саған! Бір ударышсаған кезде кәдімгідей көп ударышсаймыз ғой біз! Мә саған! Опана! Чё там, а? Оп! Ох ты! Мә саған, ёма! Минатаға қарсы шықпай-ақ қой деді ғой саған, Мадара!
Мясо! Мя! Опа! Ох! Ох! Ёп! Мясо! Мадара! Мясо! Мя! Мя! Опа! Ах, қанша жерден күшті опыратсаң да бар ғой, Мадара, сен маған жетпейсің, еткені. Сен слабысың ғой. Қақты? Дану Гүлбану кім қақты? Ёмай, лақтыр. Ох, бергел. Ох, ёмай. Бергеле, Мадара, камомай. Ох, Дану Гүлбан. Мәсаға, Мадара. Мемен ойнай, ойнайын депсің да, сен че, братишка? Аа! Ай! Кеш шықшым да, қарай, братишка. Ох, ёмай. Е, оп, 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 давай, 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 Мадара көтеріп қазір бар ғой, вихр жасаймыз, қараңдар, қандай скорость, но ее бешеный скорость, ходу. Опа, кім бұл Мината, конечно, әрине бұл Мината, Мината. Так, ай, ах ты, Дану Гүлбану, кеші ме саған суперударын қолдан, ох, ема, Дану Гүлбану, бергер ме саған суперударын қолдан көрейін қазір, опа. Мә сағаны, че там, ох, өлмет дейсің ғой қаз, короче, кәдімгіде. Қорқайын деді ғой деймін Мадара мені, екені қашайын деген сияқты ғой, чөт соған қарағанда. Е, чо там? Қайда кетті Мадара деген? Қорқақ. Ақты! Дану Гүлбану, мен ұстай алмайсың Мадара, өйткені мен ең әлемдегі тез шинобим деп жүз рет айттым ғой саған. Күлкімді келтіремеші, өтініш Мадара. Ой, қай жерде мынау Мадара деген тығылып қайта-қайта біресе ар жақтан біресе бер жақтан ұрып. Опа! Мә саған, ах! На! Ай, ёма! Мадара, сен әлі түсінбеген сияқтысың ғой, менімен ойнаудың қажеті жоқ екеніне. Мә саған! Бергел ал! Опа, маған тие алмайсың, Мадара, өйткені үлгермейсің да ұрып сен даже мені. Опа, берген, опа, жүрегін алып қойсаң да кәдімгідей дақансыз жүреді дейсің ғой бұлда, ә? Маған тигізе алмайтын әлі түсінбейді, қара, ударларында чоқ етпеймін даже, Мадара, өйткені мен слишком тезбін, сен қанжерді айтуға болады, түсінбейсің бар, ә? Мә саған, ә? Чо там, ә? Йома, а, мә, йома, ох, йома, да, Гүлбан, а, тиіп кетті удары. Мә саған, опа, сүрекен, сүрекен ударлар жасаймыз. Мә саған тоқпен, мә саған Мадара, мә саған, ойбай ойбай, солдатқа жіберіп бұл ғой. Так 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 так, тигізамай тигізамай тигізамай, жетамай жетамай жетамай. Опа Мадара, опа, жетамайсың маған, айтып отырмын ғой саған. Мә, мә саған. Дану, мынау не клон ба Мадараның? Мына Мадараның клоны ғой мынау. Дану Гүл, кім атып отыр маған қайта қайта? Қойшы, ё-май, мынау бәле болды ғой мыналардың бәрі маған. Тигізе алмайсыңдар маған, түсініңдерші, ё-май, қалай түсінбейтін адамсыңдар. Так, опа, Мадараның өзі келді. Мә саған, Мадара, мә. Тұрады ма? Тұрады екен. Опа, ана, қаяқта мыналар? Мына самолеттардың, вертолеттардың бәрі нервіма тиіп қайта қайта. Мә саған, Дану Гүлбан, мә, Мадара, мә саған, Мадара, мә саған, мә саған. На-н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 а-
бәле болып тұрған саған. Сендерге де жүзу керек қой, Дану Гүлбан. Ух, жаршы көтім ой. Бірақ қаяқтың жаршыған, ёмай. Мадара, чё там тағы да ударшы көрек ба саған, или чё? Мә. Ох, ёмай, Дану Гүлбан, қалай-қалай болды ма? Ах ты. Алдап кеттім бір бәле қылды ма, мен походу дело. Қаяқтан ма, Мадара деген? Ох, ёмай, ба. Мадара, бергелі, мә. Дану Гүлбан, ой, ох ты. Ох, ударшы қызбай тұрғын ма, кәдімі не, Мадара. Жүзелі удар, оны жүзелі удар, ашын көбейді бір секундар, ойбай, тек бетті Дану Гүлбан. Ені Мадара мұқты кәдімде, еткені, қаратсындыш маң қалай тегізі отқан, мәсіға, надай ударлар, сен баше шыдамау көрексін, негізі пайдей бір қо, Мадараның мұқты болғаны ғой бұл сондағысы, ох, емай, Дану Гүлбан. Мадара, қанша жерден мұқты опаратсаң да маған, жеті оң қиын болады ау сен, мә. Ах, ёмай, Дану Гүлбан, қоймай дейсің ғой кәдімгідей. Опа, торнадо! Так, Минато, супер удар! О, осындай торнадо. Қалай, ой, ёмай, әлі өлмеген ба не Дану Гүлбан? Мә, саған тағы да тар... Ох, ёмай, Дану Гүлбан, қай жерде мұна? Так, прерывать етші берді ғой кәдімгідей. Ох, ёмай, Опа! Бергелі, мә, саған! Айда кетті. Ох, ё-майо, супер удармен келеді қан сияқты оны. Опа, ах ты. Мә, сағаны, Мадара. Мә. Походу дело, Мадара, сен әлі түсінбеген сияқты сон кімге қарсы шыққаныңды, е? Қарасайшы, мен мынаяқта әшейін былай-былай жүріп кетем дегенше. Мә, саған, ох, ё-май. Қара, қарандыршы, әшейін уақыт тоқтатып қою деген мен үшін әшейін қандай фигня тема бар ғой, әшейін, ё-май. Братишка,
Опа! Мадара, қоя сал болды, ёмай, мұны қайқа шыпырадыр мұны, ёмай. Мен айтып отырмын ғой сендерге, ёмай, мен кәдімгідей уақытты кәдімгі замедлять етемін, ең тез шинобимін, Мадара! Мә, саған! Қарандар, әшін секіріп үлгеріп атқан жоқ бар ғой, әшін бар ғой, ұжы алдан, артынан кек қойып отырмын, қарандар, опа! Чо там, ой, лақтыр жіберді мен, Дану Гүлбану! Күлге лақтырып отыр нау Дану Гүлбану. Тигзе лам екен, қаз көре жатырмыз, опа, тигзе амайды екен. Так, Мадара, бомай қалды нау ударыңе. Бергел, Мадара, қаз мен саған көрсетейін бар ғой. Опа, Дану Гүлбану, түйт болғанда түйт көте жатады ғой, Дану Гүлбану. Мадара, бол қоясы в натуре. Миса, отвечай, бар ғой, сен бізге қаз тек істей алмайсың, Мадара. Нанғарыш, на ударларды, сен на ударларды үлгірмей атсың, ода жатыржат етіп, Мадара, түсінші. Мен Минато ең мықты тез шинобимын, түсінші, сен қолынан келмейді просто, ору, қара, сен тұрып отырсың, мен уже сенің алдыңда тұрмын, көрдің бе, қара, мен сенің артында тұрамын былай. Нағара, жесткі ударлап тастайын, болды ғой, ема, сен бұдан артық ештеңе істей алмайсың, Мадара, түсінші. Опа, нағарыш, мынандай удардан кейін қалай тірі қалуға болады, айтшы. Сен мықтысың, базар нет бар ғой, сен мықтысың, ше. Ту, мына қайсысы мен ұрып отырмын, қайта-қайта. Мә, кетші бар, анаяққа қоя тұршы, ема, Мадарамен сөз, общение печенье отыр ғой, қас кәдімге. Тұр, Мадара, давай. Қашпа, тоқта, бергел, Мадара, қай кетіп тұрсың, тоқта. Бергел деймін мен саған, сен обязательно испандық ұру керек па, братишка. Мен саған айттым ғой, мен мықтымын, Минато мықты по-любому. Өйткені мен тез шинобимын, қарашы мынау мысалы атып жатыр, мен үлгермейді. Мә саған, братишка. Мә саған. Мынау сен даже тұрып та үлгерген жоқсың, көрдің бе? Тұрып та үлгерген жоқсың. Мә. Мә, менің ударларыма шыдаған сен де мықты екенсің, кәдімгідей базар жоқ. На, базар жоғы. Шаршаттың сен кәдімгідей бар ғойшы. Мынау да клон ба, немене бәлі, Дану Гүлбану. Мынау да клон ғой, Дану Гүлбану. Мынау Мадара кәдімгідей мықты екен, болмайды, ой, тоқта, Мадарамен сөйлесу керек сияқты ғой. Қаяқта мынау Мадара, мен тұр ғой мынау, Дану Гүлбану. Қоя тұр, Мадара. Мынау не болды мынау сонда, түсінбедің чо-то мен, Мадара. Сен ойлап отырсың ба, мені жеңі оңайлыққа тұрады деп саған, Минато? Сен бағанан бері менімен төбелеспей, сонда сен клондарыңмен тығылып жүрсің ба, ары бері бұл? Менің есімім Мадара, мен сенен бұрын өмір сүрген адаммын. Сен менімен әлі төбелескен жоқсың, түсіндің бе? Сен, ема, өзінше болай берме, сен мен конкретно жеңген жоқсың ғой әлі? Жеңсең де жеңбесем де, түсіндің бе? Сен мені жең алмайсың, өмірі Минато. Өйткені Мадара сила, Мадара топ, Мадара красавчик. Мадара, адам құсап айттық қой, еркекше шешейік деп. Неғып төбелеспей атсың енді? Мен жай ғана сенің күшіңді көргім келді, Минато. Көрдің ба енді? Көрдім, базар жоқ. Мықты екенсің. Бірақтан да мен де сенен қалып тұрған жоқпын, өзің байқадың. Базар жоқ, в натуре енді. Байқадың ба жаң? Мықты екенсің, базар жоқ. Сол себепті мен саған келесі шешімді айтайын. Қандай шешім? Саске мен Рокли төбелессін. Сол екеуі шешеді кім екеуміздің арамызда жеңгенін. Пока что екеуміздің арамызда тепе-теңдік, ешкім жеңбеді. Жарайды, ладно, солай болса солай болсын онда. Рокли! Саске! Чо там, Мадара братан, не болды? Шақырдың ба, Минато братан? Шақырдым. Сен, Рокли. Біз бұлай шештік, екеуің төбелесті көрдіңдер ғой. Көрдік, Мадара братан. Минато братан, сәл болғанда жеңіп кететін едің ғой, неғып ёмай төбелеспей қалдың? Болмайды, ёмай. Короче, біз бұлай шештік, екеуің төбелесесіңдер. Екеуіңнің арасында кім жеңеді, сол жеңеді, ойшым. Түсінікті ма, Рокли? Ой, даже төбелеспей ақ понятно ғой, өзім айырып тастайтыным бар ғой. Күлкімді келтірмеші менің, Рокли. Таяқ жейтін сен ғой бұл жерде. Менің қасымның күлкісін келтірмеші, пожалуйста, бар ғойшы. Не болды саған, қасың туралы прикол айта беріп қайта-қайта? Менікіндей қас ешкімде жоқ, түсіндің ба? Мынау семіз қастарды көрдің ба? Қандай бұл уход деген білесің ба? Қандай керек екен, сен өміріңде бұндай қас болмапты ғой сенде. Сенікіне ана қатындарский терілген ғой сенікі, ома. Терілмеген, өз осындай. Қалай терілмеген? Терілген еркектің қасы қалың болады, түсіндің ба? Терілмеген демес саған, өз сондай, ома. Сен білесің ба, қас терген сайын адамның миындағы клеткасы өлетін негізі. Сен қасын терген сайын, ема, сол миындағы клеткаларың бәрі өліп қалады, сол үшін ғой сен жарты басың істемей тұрған қазір. Адамның күлкісін келтірмеші, ема. Төбелесеміз, төбелесейік конкретно. Төбелесеміз ғой, уайымдамасай. Чо там, let's go, let's get out here right now, go, go, go. Минато братан, кішкене арып тұрасыңдар ма негізі? Болды, арып тұрамыз қазір. Сендер төбелесіңдер, ондай болса көреміз кім жеңетін. Все, Саске, мен де кеттім ар жаққа. Екеуің төбелесіңдер, одан көре жатырмыз кім жеңетін. Егер де мені подавать ететін болсаң, Саске, сенен көңілім қалады, түсіндің бе? Түсіндім, Мадара братан, уайымдама. Екеуі де әлі жас қой негізі, Мадара. Біз де кезінде осындай жас болғанбыз, Минато. Ол көрейік кім жеңетінін. Көрсек көре жатармыз да. Таяқ жеуге дайынсың ба, Сасуке? Таяқты жейтін болсаң, сен ақ жейсің бұл жерде, түсіндің бе, Рокли? Ол жағын қазір көре жатармыз.
Шотам, бастай қал. Кеттік. Хей-йо, достар, қалай жағдайлар? Ошым, осындай бізде бүгін керемет видео родныйлар. Осының андай Саске мен Рокли екеу бір-бірмен төбелесейін деп жатыр. Ал мына жерде Мадара мен кім Минато екеу арасында шеше алмай қалды. Кімді жеңетін екеуін екеу де мықты болып шықты өздерін көргенде. Бірақ екеуін арасында тепе-теңдік болып тұр. Екеуінің қайсысы отқан отпағанын қазір Рокли мен Саске төбелескен кезде шешілетін болады жігіттер. Кімге балет етесіңдер? Саске ма немесе Рокли ма? Қалай ойлайсыңдар, қайсысы жеңеді? Минато немесе Мадара? Родной, бәрін комментарға жазып отыр. Родной, сенімен бірге боламын. Пока!